parau nō te ʻaita i tae mai nei tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision. Hoa here mā, fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana toru, ʻo mahana 48 nō teie ʻāvaʻe nō ʻēperēra i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. Haʻamau te hōʻē tahua tauraʻa manureva i Matuita mā, nō te nātiraʻa i tō te ara, nā reira atoʻa hoʻi i roto i Pātitifā, ʻaore rā, i roto ia Pōrīnetia, ʻōpuaraʻa tahito teie nō roto mai i te hau fenua, turu atoʻahia ra e te ʻāmuitahiraʻa o te mau haka ʻīki nō te henua ʻEnana mā, ʻoia hoʻi te CODIM. 100 mahana e toe ra e tupu ai te heiva tūʻaro nui nō te hōrue i te haupō, hau i te 600 tamariʻi nō roto mai i nā 17 fare haʻapiʻiraʻa nō Tautira i te haupō tei taʻahi e tā rātou rama ahi i teie mahana, ʻāreʻa nō te mau hōtēra ʻutuāfare tāpiri noa i te ava nō Hāvaʻe, tei roto ā ia i te mau faʻaineineraʻa hopeʻa. E te parau nō te hāmaniraʻa i te poti marara tā tātou atoʻa e faʻahiti mai roto i tā tātou veʻa, ʻoia hoʻi, e teie ia faʻanahoraʻa tauihi roa, e haere tātou e fārerei i te ʻutuāfare o Jyoti Dean. Terā mai hoʻi mā tā tātou mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie pō hou aʻe ra, teie ia rata faʻataehia e te pupu tāpura huiraʻatira e tae noa atu ʻa here ia Pōrīnetia, i roto i te rima o te tōmitera teitei i teie mahana nei, rata nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo māuruuru ʻore i te huru arataʻiraʻa e ravehia ra e tō te pae rahi i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i tō rātou reo ʻaita tō te pae rahi e faʻatura ra i te mau ture roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te mau ture atoʻa e arataʻi ra i tō tātou fenua. Faʻahaʻamanaʻohia ra e tātou ananahi e pō i roto i tā tātou nā veʻa e piti, e fāriʻi mai tātou ia Nicole Sanquer, ʻoia te peretiteni nō te pupu ʻA Here ia Pōrīnetia. Taui tā tātou tumu parau, e tahua tauraʻa manureva nō te nātiraʻa i te ara, i roto atoʻa nei hoʻi ia Pātitifā, ʻaore rā i roto ia Pōrīnetia, teie nei ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa tahito teie, 10 matahiti teie nei, nō roto mai i te faʻatereraʻa hau te fenua, paʻepaʻe-atoʻa-hia ra e teie ʻāmuitahiraʻa nō te mau haka ʻīki nō te henua ʻEnana mā, ʻoia hoʻi te CODIM, inaha te ʻōpuaraʻa ʻia tupu teie nei faʻanahoraʻa, mātā ihora i te mau haʻapāpūraʻa. Teie te tahua tauraʻa manureva nō Nukuhiva, e nātiraʻa i te fenua Vaihi, nō te ʻumeraʻa mai i te manihini, ʻōpuaraʻa faʻanahonahoraʻa maoro nā Pōrīnetia, mai te matahiti 2015. Rave rahi mau tuatāpaparaʻa i ravehia mai, tae roa mai i niʻa i te faʻatereraʻa Brotherson, tē faʻanaho atoʻa ra i tāna tītorotororaʻa. L'objectif de l'étude, ça sera de déterminer si effectivement. Mātou i tūraʻi faʻahou ai i te tītorotororaʻa, ʻōpuaraʻa faufaʻa e mea ʻōvēhi te mea ātea ia Matuita mā. Tā mātou e tītau nei, e hiʻo i te rahiraʻa manihini, ʻua ʻite tātou, ʻia faʻaauhia ia Pōrīnetia Farāni rave rahi manihini e haere nei i Vaihi. Te piti, tē vai ra te faufaʻa o Matuita mā, te aru, te faufaʻa moana, mau tuhaʻa fenua e tītau atoʻa nei i te tāpuraraʻa ia i te UNESCO, e te tumu atoʻa te faʻatereraʻa e turu ai i te ʻōpuaraʻa, e rāveʻa atoʻa ia, ʻia hoʻi mai te taʻata i roto i tō rātou mau fenua ʻāiʻa, nō te faʻahoturaʻa ia i tō rātou fenua e te ʻohipa tē vai ra. Tītorotororaʻa e faʻaarahia nei te faʻatere hau nui Darmanin, i roto i tōna tere i te ʻāvaʻe ʻātete i maʻiri. ʻAmuhia te haʻamāuʻaraʻa i te hau farāni e te hau fenua, tautoʻoraʻa maoro atoʻa ra nā te mau haka ʻīki. ʻIa manuia teie ʻōpuaraʻa, e fānaʻo hoʻi ia te huiraʻatira nō te fenua ʻEnana, nō te mea, e mea rahi ā te ʻohipa, nehenehe e faʻatupu ia te ʻohipa nei, i niʻa iho ā teie tauraʻa manureva, e te mau ʻohipa nā rāpae, nā rāpae te tauraʻa manureva. E rahi ā te ʻohipa, e fānaʻo hoʻi ia tō mātou mau feiā ʻāpī. Te mea nehenehe parau ʻia manuia anaʻe te fenua ʻEnana, ʻo Pōrīnetia hoʻi ia tē manuia. Hau te tahua tauraʻa manureva ʻa riro mai e mai teie i Tahiti nei, patu faʻarahi te mau nohoraʻa fāriʻiraʻa i te manihini, mau ahu. Fenua atoʻa teie e rohi nei te mau haka ʻīki, i niʻa i teie mau tītorotororaʻa. Tuatāpaparaʻa, e matara mai, hau te hopeʻaraʻa o teie matahiti. I te pae nō te ture, haere tātou i te tiripuna horo faʻahouraʻa, ʻua haʻapāpū te mau haʻavā i te mau utuʻa nō te haʻavāraʻa mātāmua o tei tupu, i niʻa ia Gaston Flosse ʻo Pascal Haiti, 5 matahiti e ʻere, i tōna tiʻaraʻa taʻata māʻiti, 9 ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tītau atoʻahia ia Gaston Flosse e ʻaufau 1 mirioni toata farāne, ʻāreʻa nō Pascal Haiti, faʻautuʻahia 6 ʻāvaʻe i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tītau atoʻahia e ʻaufau 500,000 farāne, faʻaʻere atoʻahia i tōna tiʻaraʻa taʻata māʻiti e 3 matahiti te maoro, terā rā ʻua haʻapāpū tō rāua pāruru, e ani ʻoia ʻia haʻapararihia teie faʻaotiraʻa, te auraʻa ra, e faʻataime atoʻahia te tiripuna hororaʻa, horo faʻahouraʻa i tāna faʻaotiraʻa. Faʻaea noa tātou i te tiripuna horo faʻahouraʻa, ʻua haʻapāpū atoʻahia te utuʻa a Dominique Oroa e tae noa atu hoʻi ia Pierre Marchesini, te mau fatu taiete tahito teie nō te veʻa pāpaʻiraʻa La Dépêche de Tahiti, faʻautuʻahia rātou rāua i muri mai i te poheraʻa a te hōʻē vahine rave ʻohipa, 1 matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te ture, tītau atoʻahia ia Dominique Oroa e ʻaufau 2 mirioni toata farāne, ʻāreʻa ia Pierre, tītauhia ʻoia e ʻaufau 400,000 farāne. Haere mai tātou i teie nei, i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te Arotai Mareva i teie mahana, 30 rahiraʻa taiete tei tāpapa i te hōtēra e vai ra i ʻArure, e te reira nō te tahi rururaʻa tuatāpaparaʻa i te parau nō te faʻahotu i te fenua mā te faʻatura i te Arotai Mareva, e ʻia maitaʻi atu ā i roto i te tau, i te reo o te mau tiʻa rauti, tītauhia e taui roa te huru arataʻiraʻa ʻohipa a te mau taiete i te fenua nei, te manaʻo o Karine Le Flanchec tā tātou e faʻaroʻo mai, rauti teie nō teie faʻanahoraʻa i roto i te moana Pātitifā, uiuihia tōna mau manaʻo e Esther Cuneo. Qu'on met autour de la table de cette convention des entreprises pour le climat qui va durer pendant 10 mois. Nō te hōʻē roaraʻa 10 ʻāvaʻe, e tuatāpapa nā taiete 30 e ʻāmui i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te Arotai Mareva. Feruri rātou i te mau rāveʻa i te pae o te faʻaʻohiparaʻa i te uira, te pape viʻiviʻi, te paturaʻa i tā rātou mau taiete, e te vai atu rā te mau tumu parau. Te fā, faʻaineineraʻa ia i te mau rāveʻa nō tā tātou mau taiete nō ananahi. Comprendre les enjeux, en tout cas dans le cadre de cette première session. Faʻaʻite mai tātou i teie nei i te parau nō te tūʻaro tei te fenua nei, te mau tiʻa nō te pū PGC, nā rātou e tiʻaʻau ra i te parau nō te heiva nui nō Pātitifā i tupu i ō tātou nei i teie matahiti 2027, tere nō te hiʻo mata i te mau tahua haʻutiraʻa, te mau tahua e nehenehe e haʻamaitaʻi, e te mau tahua e tītauhia e patu, terā mai te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai iā Merete Atoini, e te mau hoʻa tāvirihia mai e Oriano Tefau. Nā Tahiti e fāriʻi i te heiva tūʻaro nui nō Pātitifā e tupu i te matahiti 2027. Te auraʻa, tītauhia e faʻanaho i te mau tahua haʻutiraʻa. Te tumu ia te mau tiʻa nō te pū PGC i tere mai ai i te fenua nei nō te pitiraʻa o te taime, nō te hiʻo te nuʻuraʻa o te mau tereraʻa ʻohipa. Rahi te vāhi tā rātou i haere e mātaʻitaʻi. ʻUa haere mātou e hiʻo i te fare tūʻaro nō Dragon, i reira e tupu ai te pāʻiraʻa pōpō, e i reira atoʻa e tupu ai te tūʻaro nō te teʻa i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō. ʻUa haere atoʻa mātou e hiʻo nō te fare tūʻaro Makonena, te tahua i Toʻatā, e te tahua i reira e patuhia ai te ʻāpoʻo ʻauraʻa tāpiri i te vāhi ʻauraʻa iti pae ruʻi. Faʻahope atu ai i te fare tūʻaro nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Faʻaʻā, nō te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa e te tāʻiriraʻa pōpō ʻupeʻa. Et le badminton. Te parau nei te peretiteni o te PGC, mea au roa, tē vai ra hoʻi te mau mea ʻia hiʻo maitaʻihia, ʻia tanohia paʻi i te auraʻa o te ʻāmuitahiraʻa o te ao nei. I roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, ʻua nahonaho te mau tahua haʻutiraʻa. Toe noa ra te parau nō te ʻāpoʻo ʻauraʻa ʻāpī e ʻōpuahia ra e faʻanaho. ʻUa tāpeʻahia mai teie tuhaʻa fenua tāpiri nō te vāhi ʻauraʻa nō Tīpaeruʻi. Tē feruri atoʻahia ra te parau nō te faʻanaho i te mau vāhi mātaʻitaʻiraʻa nō te huiraʻatira. ʻUa rave tō mātou mātaʻitaʻi i teie poʻipoʻi, ʻaita te mau tītorotororaʻa i oti atu ra, nō te mea, pēnei paʻi e ō teie vāhi, teie piscine parauhia nei, terā rā, ʻia tītorotoro faʻahouhia nō te mau vāhi, nō te mau feiā mātaʻitaʻi. Tei pāpū, tītauhia e faʻanaho i teie mau tahua haʻutiraʻa, ʻia au iho ā i te arataʻiraʻa i te faʻanahoraʻa nō te mau heiva tūʻaro nui. Terā te taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi, tō Uhiroa. E nō teie pō, haere roa tātou i roto i te ʻutuāfare o Leonardine, nō te faʻahiti mai i te parau o tāna nā tamariʻi e piti ʻo Koko, e tae noa atu ia Tioti, e tō rāua tōroʻa hāmani poti mārara, mai tō rāua metua tāne atoʻa hoʻi, tē faʻaʻohipa nei rāua i te rāʻau e materia teie tano maitaʻi, e hāmani i te mau huru poti atoʻa, ʻua fārerei-roa-hia atu rāua e Matahitu Tavaʻe, ʻa hiʻo mai. Maoti tō pāpā hāmani i teie mauhaʻa, ʻua riro te poti mārara ei ʻimiraʻa faufaʻa a te Pōrīnetia taʻatoʻa. ʻAore tō pāpā, ʻua riro ʻārue, ʻia ʻope te pū hāmaniraʻa poti mārara i ʻārue nei, taʻa rātou te poti mārara e Pōrīnetia taʻatoʻa. 19 tō matahiti, haʻamataraʻa o te hāmani poti mārara nā muri i tō pāpā. Pepearo. Leonardine, parauhia Pepearo. Tāna tautai te haʻamataraʻa mai ʻōna e taipu mārara nā niʻa i te vaʻa. E piti rāua, hōʻē taʻata hoe, hōʻē taʻata taipu ē. E muri iho, ʻōpua atu ra hāmani te poti. ʻĀna taipu mārara ʻōna nā. Terā ia, feruri ra ʻōna, pāpaʻi atu ra ʻōna mau mea nei terā, mea ʻaito, ʻaito. Tāmau te niuniu, ʻa mai te pūrī haere i te machine. Terā, nō reira, parauhia terā poti, poti taipu mārara, te haʻamataraʻa. Muri iho haere atu ra e pūtē, pūtō, ʻōhopu, e mahana, nō pātia mea mea ia. E tā terā e mea ʻāri noa i te haʻapiʻiraʻa, mātou vau e tuahine. ʻAita haʻapiʻiraʻa, e mahana toru nā, ʻaita haʻapiʻiraʻa, e nā ʻō nei ʻōna ia mau tū mai, ʻaita ʻāre hauti, ʻāre mai tauturu ia pāpā. ʻĀre toe mahana pae, e mahana maʻa, mea nā reira mau te haʻapiʻiraʻa e te hāmani poti e paʻari mai ia. E haere atu ra tuahine, tuahine hāmani te mea polyester, e faʻaea noa mai ʻō nei te rāʻau. Parce que tē vai noa ra paʻi te taʻata e nā ʻō ra te poti rāʻau. E tātaʻi noa te poti, tātaʻi noa te poti tāʻu hāmani. E tō tātaʻi te poti tā te tahi mau parau hāmani poti rāʻau. E anu ia nā, nā vai hāmani te poti, nā mea, nā mea tō tātaʻi, e te pō e tā nā fea ra tā rātou hāmani ra. Mea tāʻu ra, ʻua ʻite vau. E poti hope terā nō tātou, paʻi ia. Nō te aha, nō tōna, nā e parau nā, e ʻōhie, nō te tīpūpūraʻa, nō te ʻapeʻape, te tumu rāʻau nā tua, te toʻa pauroa, ʻaita, e tāviri nā mea, e ʻohu tāʻue nō te poti, e te hoa, ʻaita, nō reira, mono, nō terā, e te huru vata, e hāmaniraʻa, e hāmani haʻavē mai te poti, e te tūpaʻi, te huru taʻa tāʻu e hinaʻaro, nā reira pātia mea mea, parau mea hoʻi te taʻata, haʻavē mai e tūpaʻi, hāmani mai tāna hinaʻaro. Te ʻāre rahi noa ra poti mārara, te ʻore. ʻA roto ā Numea, ʻo haere roto parapara poti farāni pauroa, ʻua tutu tōna parau. Haere roa tātou i te Teahupoʻo i teie taime nei, nō te faʻahiti mai ai te parau nō teie heiva nui, nō te hōrue, e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai mai tā tātou pāʻatoʻa i ʻite, 100 riʻi noa mahana e toe ra, e ʻiritihia ai teie heiva nui i te fenua i roto i te ʻoire nō Teahupoʻo, tei roto te mau hōtēra ʻutuāfare tāpiri noa i te ava nō Havaʻe, i te faʻaineineraʻa hopeʻa, tītauhia e haʻavitiviti te patu, faʻarahi atoʻa hoʻi i te fare ʻia ō maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau manihini, rātou iho ā rā e tāpapa mai i roto i teie nei heiva tūʻaro nui, haere tātou i roto i te ʻutuāfare nō te ʻōpū fētiʻi Parker, ʻoia tei fārerei-roa-hia atu i teie poʻipoʻi nei, e Esther Paro Cordet. E ʻere i te paturaʻa niʻiniʻi teie e ravehia ra e Milton Parker. 40 mirioni farāne ʻo tāna i haʻamāuʻa nō te patu i teie fare fāriʻiraʻa manihini. ʻUa tihepu 10 tiʻahapa feiā pātana nō Teahupoʻo nō te faʻaoti i tāna ʻōpuaraʻa, ʻia ʻāmui-anaʻe-hia i nā fare e toru e vai nei, nehenehe tā teie hōtēra ʻutuāfare e fāriʻi 40 tiʻahapa rātere. Piti ʻāvaʻe tō Milton ʻohipa-noa-raʻa, e oti mai tāna mau piha nō te tataʻuraʻa hōrue WSL i teie ʻāvaʻe nō mē. Teie fare ʻāpī tāʻu hāmani, ʻo ʻī hoʻi ia nō teie hōrue mē haere mai nei, ʻo ʻī tō nō Tiurai teie tūʻaro nui e tupu i ō tātou, ʻo ʻī pauroa ia. Fare tāmāraʻa fārarahihia, piha tātaʻihia, ʻua ineine ʻo Didier Parker nō te fāriʻi i te mau mero nō te heiva tūʻaro nui nō te hōrue, tae noa atu i te mau māʻona nō te WSL. Ka mea tō rātou upoʻo haʻanaʻe mai nō te ʻare tō te upoʻo, ʻia ʻoe mea tō rātou upoʻo, scannerhia paʻi te upoʻo. ʻIa ʻoe ʻite nei rātou e mea direct paʻi sur place, e au ia rātou. Te ʻare nō te au upoʻo, e ʻimiraʻa faufaʻa pāpū teie nō te ʻutuāfare Parker. I mua noa mai i tō rātou mau nohoraʻa, tē vai nei te mau rātere ʻo tē tere roa mai nā te fenua Farāni. On est atterri ce matin. ʻUa tāpae mai mātou i teie poʻipoʻi nei, 40 miniti maʻiri i te hora 4, tārahuhia na mātou i te pereʻoʻo nō te haere mai i ʻō nei i te mea, mea au nāna i te hōrue. Alors, il est comment le spot ? Ah, il est magnifique. Magnifique. Tē nuʻu atu ra te mau paturaʻa i te au upoʻo, tae noa atu te ʻēʻa toru e haʻamaitaʻihia ra i te feiā rimaʻī, feiā tāmaumau fare tāpoʻi rauoro, nō te fāriʻi i teie monirē i te tōmite Heiva Tūʻaro Nui, nō te hōrue. Faʻaea noa tātou i te au upoʻo mai tā tātou pāʻatoʻa i te 13 nō teie ʻāvaʻe tiunu e haere e fātata mai nei, ʻo Pōrīnetia i fāriʻi ai i terā māhi, te tumu ia nā 17 rahiraʻa fare haʻapiʻiraʻa nō te upoʻo, e tae noa atu hoʻi tō Tautira i faʻanaho ai i tā rātou taʻahiraʻa i teie mahana nei, e 600 rahiraʻa tamariʻi o tei taʻahi e tā rātou ra māhi, e i rotopū ia rātou, tō mātou hoa pāpaʻi veʻa ʻo Davidson Bennett e tae noa atu ia Désiré Teivao. 44 kirometera i te roa te hororaʻa ia e terā māhi mai Tautira tae atu ia i te au upoʻo. ʻUa haʻamata mai ia nā te fare haʻapiʻiraʻa Raiariʻi Tāne Huitama, faʻaineineraʻa teie, hou te hororaʻa e tupu i te ʻāvaʻe tiunu. Te faʻaʻatiraʻa nō Tahiti, Tahiti iti, te ʻoteʻoraʻa nō mātou, taʻe ra pū tātou. Faʻaineine mātou te mau rohi pehe, te mau feiā horo, faʻaineine mai te mau feiā tūʻaro horo, te mau ʻāʻai, mau ʻāʻai nō te ʻērapu, nō te haupoʻo, nō Tautira, te mau ʻāʻai atoʻa te mau ʻairi. ʻIa ʻāmuihia, e 600 rahiraʻa tamariʻi teie e ʻāpeʻe nei i te hororaʻa tauiui e terā māhi. E mea tāpeʻa nā roto ia i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa ʻo Taiʻarapu Hitiaoterā e Toʻoaoterā. Tē vai ra i te hororaʻa o terā mā, nā niʻa i te pereʻoʻo tataʻahi, nā niʻa i te poti, e nā niʻa atoʻa i te vaʻa. E tē vai ra atoʻa te tuhaʻa o te haʻapiʻipiʻiraʻa, nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei ʻāmui i roto i te ʻōpuaraʻa a faʻaʻati a Tahiti iti. I te tahua fare māhora teie mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i te faʻahope-roa-raʻa ia i tā rātou hororaʻa, te vāhi a tupu ai teie heiva tūʻaro nui o te hōrue, haʻamauhia i te tahi unu, nō te faʻahanahanaraʻa ia i teie vāhi tataʻuraʻa hōrue, e te faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ra i te iho mau o te hōrue i te ao nei. Tā mātou ia faʻahanahana e faʻahaʻatā hoʻi i te ui ʻāpī nō te vai tei, e haʻamanaʻo atoʻa ʻia vehi atu ai te mātaʻi, te ʻaitohine ʻo tei faʻahoʻi i te ʻare pererure i te ahupoʻo, e nō te faʻaʻite atoʻa i te ao tāʻatoʻa, te puna o te hōrue i ō tātou, i tō tātou fenua. I te 13 nō tiunu, terā māhi a tae mai ai i te fenua nei. I reira ia te mau tamariʻi e ʻāmui hope roa ai nō te hororaʻa tauiui e terā māhi, e nō te faʻaʻamaraʻa ia i terā māhi rahi tei haʻamauhia i Toʻatā. Terā hoʻi na te parau faʻahope tā tātou veʻa nō te pō mahanahana i roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā mata iho e rauti mai tā tātou veʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nō nei, pō monī rē tātou e fārerei faʻahou mai te peu, te tāmaʻa ra homa, tāmaʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.